Provedoria dos Direitos Humanos e Justiça, PDHJ, selebra aniversáriu ba dala 18. Serimónia aniversáriu ba dala 18 ne'e hala'o iha salaun Lalini Laributu CNE Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 26 fulan Maiu tinan ne'e. Iha serimónia ne'e marka prezensa Prezidente Repúblika, José Manuel Ramos Horta, Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres, reprezentante Primeiru-Ministru, Ministru Estadu Asuntu Konsellu Ministru, Fidelis Leite Magalhães, Provedoria PDHJ, Jesuína Maria Ferreira Gomes, funsionáriu PDHJ no konvidadus hotu. Xefe Estadu José Manuel Ramos Horta hato'o parabéns ba ekipa tomak ne'ebé selebra aniversáriu PDHJ ba dala 18. Ba ekipa tomak, ho tinan ida-ne'e, halo 18 anos, hato'o parabéns ba tinan ne'ebé halo 18 anos, ne'ebé halo parabéns ba kualidade, rezultadu ke tinan sira-nia laran ne'e ba instituisaun. Hafoin hato'o parabéns, Xefe Estadu akompaña ho Prezidente Parlamentu Nasionál no reprezentante Primeiru-Ministru, Fidelis Leite Magalhães, hakat kedas ba meza hodi akompaña serimónia ko'a kek hamutuk ho funsionáriu PDHJ sira. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.